Dalawa. Sabi ka ni daddy. Sarap? Sarap ba, nak? Asan? Harap naman? Ah, lalagyan ko lotion. Ah, sige, sige. Lalagyan natin lotion. Dali, ika na ikaw. Iga. Sige na, ika na. Mamasahe ka na ni daddy. Tsura. Legs naman, sir. Legs naman, sir. Walang galaw, sir. Galing ah. Oh? Bihib ah. Ulo naman, sir. Baka masakit yung ulo mo, sir. Braso, sir. Braso. Okay na po? Okay na? Okay na? Ay, hindi pa? Hindi masakit ka, sir.